iru sungsat we lahai ini tu ke laka apa itu opos apa itu lasi binangji ponchait kali labang hansi itu laso ponchait itu hakko ben kewan kono pakai itu ereng na ipo ben itu ke hakko na kono lapen aku ladan ini tu krehi lo itu mati mana lo lakelo do not impose ponchait of no tribal people on us hala ini tu Ingno itu kami pernah tu malu asal kali tu malu kalau nak kena bilong le. Lapen itu apa kala ke itu apa nak asal kali itu apa nak kita kali tema ini tu lagi siksidul area lagi itu ada cakap itu betul cakap kita cari cakap tu. Kalau so pagi tu pilih tu arti keso atau dia arti kejangan ini tu itu bila kita lagi tu. Masih turun ini kita harus apa bel aku kira itu tinggal masih kon kasakan itu LA President Law. Laban the Mausoleum Seals के long standing demand के articles 244A labang so articles का के implement जे फन के damtang history pen yong situm lang lo tang te APSLC in 1960 ta MLA bang trip ho she resigned that when she had tum empre ke pelong Meghalaya state was granted lapen halabang so MLA tum she resigned that Telangana ta lason dak si bang she resigned that when she state ke cepelong ditung Karbiang long atum tame MLA bang di bang polon dulu si resign dia pe state hang noma labang solam tuliram rong hang kai panang du kupia step lo kedo kuma alang le ni cepat sihan lai kadu be pek long tong lahin lo lasi alang le tum ke articles 244A ke hang ke non ke tap direlo rada phan aning ke pang samia phan articles 280 panchayat ke wani ban sidak ka bodi lahin lo la solong ke APSLC ke totally ni tum propose lo na pen tim Karbiang lo tum inefficiency rada pan ka jongtu ya batai pot ni tum malang tum condemn lain of India tu ni tum la 6 schedule amendment ke wan la ke ni tum welcome step sikiteng la ke ni tum welcome lo na thema isi government pe na procedure bang we te tum handbrake ke hang angdeng tanang le da jim mati la sila amendment ke claim bang tum labang ke welcome step lo sitame labang solong articles 280 labang ke lake state finance commission halabang sopen government of India hala consolidated fund long poisa ke hang dunja dowarjo lasi ini tum non marke state ke long le deadline state ke long le deadline sitame ini tum han non mat hala consolidated fund of India pen direct poisa nang ke lubom ke lake articles 275 plus 1 pen hala dakmen ke tum non longbom lo non la bangke itum state long le deadline posi Assam state government long pensi uthon recommend sinang pidun choti itum han litum han recommend and rejected lo tangte ha Delhi da legislature dila la soba la so pancho la si articles 280 la so pente articles 275 long penle hadak male amendment claim ra hala non ke long bo matangka le hadak male tum hanang pidala ta hinone bin athema articles 275 long bangke litum pan autonomous state polam dado la pen ilitum pan 1969 si la bangso articles 244A ke ong bidhan long nang jok pilo nang insert pilo non la bangso ke implement medet ke la bangke government of India pan ilitum manghume me gangjang lo athema ilitum Karbiang long rat la pen NC Hills de Mahasau rat ke articles 244AC ke hang la pen la si demand bom la bangso ka demand long pen bang ilitum pan non ke tangka mex nang paklang la ke articles 280 lata ilitum long si state imithang state kali pulo tangte la ke Assam state andar pen si ilitum pan recommends nang pidun chochi ha Delhi ilitum bisara lam dak Karbiang long pen lan ana fan nang ji pusta dak artikel 280 pen johang dun po ala tum point to jok chilo halo bang so recommend itu mana pidun chochi la si amut pi kinangji ke ilitum ningkan po kep tu silo ka jino articles 244A bang ke implement bang si kinang po lahin lo la penilitum itame sik schedule aja kong arkan ke pin pen non government of India tum ke claim bang ke sik schedule aja kong pen fifth schedule mate panchayati raj hala paching bar det si kasema ilitum sik schedule ke lake ka dug weda chilo
state pen na intuition nang nak mate state pen na indai koi nang nak sida panchayat ke lake state pen room jila parishad dili tum dalasi yong si panchayat pen yong pangbadet loblon nangte autonomous district pen only general district council ti tum cheplang der general district londe ili tum chini lo kadi general lo tangte nona teng ili tum longre jak kong tame iche ke bilong da damjui pokadi kumane non tribal sumlong da damjui pokadi la so porsi ini ili tum ka song nang ko 125th amendment la bangso amendment ke wan lake ordinance lo ne order isi bang lake 2020 malom or 2019 malom si bang lo 2020 ke Parliamentary Standing Committee led by Anand Sharma Congress MP lo halasi North East long wang lo North East long ke wang nang kita no nason Karbiang long atau ang nos nang gomri nai sida halo bang suot ke wang ha Guwahati Radiation Blue Hotel long si bang chon ang Radiation Blue Hotel long ke ilitum Karbi rijo da dun ke lo inglong rada tum Karbi rong saramai karato ho kupine akrato ho hala tum ta ingot tali dun de ile dun ke la sota Karbi anglong pen council tum ledun la pen APSLC tum ledun la pen de mahasa pen indigenous forum atum hadak ledun nili tum mute ledun lo la pen nili tum ki ledun hala bangso meeting ta ke attend dun long bori hala dak notice ki pige radiation blue long a meeting ke doji baji hini ani gang sampulo sita tim Karbi anglong tum bang ko pitong ke claim lo ne bang ke dama mahal dak baji hini a meeting ke do nai baji crazy wande amani litum ke dak Karbi anglong pen ke dam baji ko ke par ke hadak baji si crazy ke tum ko bai crazy ni si ko hati le rong lo baji si lom sin itu Anand Sharma phan memorandum pidam lo Karbi anglong jong si Karbi anglong la pen de mahasau and sil jong si la 280 implement ji puro tangte 6 itu la jakong pensi lang pensi pinai busi ni tum APSLC tum sa jai katar pen memorandum pajir dun si hala bangso memorandum Anand Sharma ri deng pajir lo de Anand Sharma bang tame APSLC pen a suggestion recommendation ki pidun draft copy long include dum lo draft long pon elo serwan kep tong ho kapre ka ke tum han rajino sokot tong ho hala hai metang panchayat amen hal hai ni tum tok dun lab lo Anand Sharma bang tike brahinia MP Parliamentary Standing Committee tum ta nang deng lo APSLC pen kipidon a memorandum la pen a draft ke parlong ta include bon lo jok bon lo a piga che plan tu kupiloma non la workshop ke do bom he hal bang so hot a metang ka chong hu lam no nang che klang edle halar ni si dak habelang kung long ala tuliram rohan nang khan lo nilitum Anand Sharma pan personally chitong damat kapre ni tum ke jok dun ngata jok dun erlo dar mane nilitum pan ke accept danga drop bang ke tuliram rong hang tum batai ni ke pom Anand Sharma han chitong dam si lar pun si non ke lake aron re articles ti etia drop si marong lahen lo lasin litum sudak pen ka chesong joje junje pen nilitum atumi pen chesong lo duyo pang thang dan nitum dak sindolo la pen pini anda dak sindolo non menanga por itu masar jaga thar wang mate itu memorandum pa ji rampo disi apan truth central government pan kapal jepan home ministry pan kapal jepan ni itu lahai sign itu claim pon po lahin le gedam tang ladak hape langkung auditorium long tame panel discussion do hala bangso panel discussion long nili tuma party pen tame itu masar jaga thar pan panelist ang lo amasi nili tum kadu weta participate dun lo la pen la bangso panelist ang bong pen ake hai tuliram rong hang CM alangli panelist alangli presentation pidera pi questioning about nili dame arjudun lo karjudun nili he thomalam se karjudun e the bangke nili arjudun lo alangli pulo public meeting long se alangli pu CM ake hai public meeting lo se puje Karbiang long le 10,334 square kilometer pen non ke 11,000 square kilometer ke bat dokok kolam selang lipulo amasi labangso bangke odotia la panel discussion ni bangke nang reply te kheder lo lage nilida jonghong dun lo amase lang litu land and revenue department secretary sim taro
pena suci nang pale situ meeting na hang lo masalah so meeting lo ni tu mah nang paklang lo datum ka survey map nang paklang lo survey of India ateng pen ka survey ateng map ta nang paklang lo la pen alang litu ka survey map ta ni tu mah nang paklang lo la pen alang litu pulo je GPS pen aprang ke 1951 hut ke manual si rusit pen si pun natural boundary ke lang pen si pun pot si exact long le kasi non ke GPS pen bangke exact long lo kasi la bangke budget lo busin tu manang khan lo amasun nili tu ada question arju sun lo tante isi map ke lang ye phat mate long le angkang ki pun long ke lang i phan ke isi toposhit map pudo ke di kasi toposhit ke te ko an lo kai ki kam ke nili tu arju dun lo la pen toposhit ke la ke CM taru mata nang reply tu lo lake 10,334 square kilometer ateng si do kop lan chot lo kesen kan lo pulote to posit hin lo ke di legally court long ka chedan pen cheng lo ka du go ta dak pen sinang ke accept ke di pulote hala ke hisab tap ke bat bangke lake legally ke na accept ke lo tum han ke lasi ahok pet ke lake ki kam ke kal lo to posit ateng pulote 10,334 square kilometer lan do chot lo la song bong pet hoja inter district enforcement duelo Golaghat enforcement duelo Meghalaya enforcement duelo la song bong benong silitung alang litung long lia patulang sinang tham tu kala kai mang mi kang jang la sa ne sim meeting ke alang litung han itu marjulo to posi ta teng pen phai bat ma pulo lake only 10,334 square kilometer la so teng situ kopuk lan wel la pen adun chu nili adun chu paragraph 22 BAD hala so teng pen ilitum jinilo 6 schedule long pen lake governor isi discretionary power do di lasi aja ka abil itum dak isi papas lo pulo tangte paragraph 20 BA teng pen si governor pan lo di sitambe manghu me inglek me bang lain lo ke dam tang tuliram rong hang tum ka choklem bangke tim kar biang long tum choklem bangke voter list kap semar komiti semar lo kadi hala bangso komiti dak pen isi je papas lo ke lo ke HD minister aphan sumrong hang aphan ro lo di governor lo lili lo sumrong hang man rorong lo sumrong hang man ke hala alang liben binuchot lo ada pupini personnel lo ne hala phansi aku lo turong le governor lo lili lo ke non ke la bangso paragraph 20 BA ta kachini lo ne kupilo ne ane si lo dok solo mage non e boy ke lo ke 20 BA ben si ke lo so si ke tok kang lo si elvin da ko kan ide ti lo be la pen isi